Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar teman-teman semua? Semoga selalu sehat, rezekinya lancar, mengalir deras, dan dimana saja dilindungi Allah. Baik teman-teman, ini ada pertanyaan dari Mas Istiadi. Om bisa tolong dibacain Om, biar Abdul Om. Iya. Ini dikiranya saya ngarang pertanyaan. Yo. Dari Ayo agak kenceng sedikit Om. ya, pertanyaan dari Mas Andreas Istiadi. Andreas Istiadi. Pak, wah ini kayak ya. Pak D ini mestinya udah Jawa. kuat. Jawa. Pak, nak pedet ambruk, Kalau pedetnya ambruk, watuk. batuk. Nah, dah diobati kok gak sembuh-sembuh. Terus tapi kok doyan makan. Oh, nafsu makannya masih ada. Nah, pedetnya ambruk, batuk, dah diobati kok nggak sembuh, tapi kok masih doyan makan. Gimana? Lah, gimana itu Pak? Suwun nggih. Atur nuwun. Oke, teman-teman ya. Ini ada Mas Istiadi ya. Mas Istiadi ya. Ya, Andreas Mas- Istiadi. Pertanyaan dari Mas Andreas ada Istiadi. domba di sini. sorry mohon maaf. Nah, Mas Andreas Istiadi, jadi gini. Sekarang pedet ya. Pedet ini masih minum susu berarti ya. Kita ini kan Masih kecil. kalau petani itu ngomong pedet itu umur berapa ya? Ya. Sampai umur 4 bulan masih pedet. Ya, iya, masih kecil. Kita andaikan 1 sampai 2 bulan aja dulu ya. Yang kecil Ya, banget ya, ya. ya. Ini karena nggak ada keterangan Mas. 3 bulan gitu aja 3 lah. bulan jadi masih minum susu lah ya. Masih nyusu. Oke. Sekarang kalau Om Tasno, kalau ini kan kita ngomongin Om Tasno, kalau batuk biasanya gimana? Anaknya batuk apa, obatnya apa biasanya? Ya, kita carikan obat batuk apa yang sesuai dengan usia Gitu. anak itu. Problemnya apa batuk itu? Gampang mati enggak kalau orang, kalau kan nggak ada masalah ya? Ya enggak. Cuma masalahnya ambruk ini ya? Itu ambruk tapi kok ambruk tapi batuk. Batuk dan Nah. masih mau makan. Nah, dan masih mau makan. Agak itu. susah ini. Jadi pikiran saya itu kalau ambruk itu pertama kalau kalsiumnya kurang. Jadi komponen tulangnya itu tidak kuat untuk menyangga karena berarti kalsiumnya ya. kurang. Oh iya iya. Jadi tulangnya itu linu-linu kalau untuk berdiri, jadi dia ambruk. Pertama kalsiumnya kurang. Kedua, ambruk itu kalau energinya kurang. Om Tahno nggak punya energi, nggak punya kekuatan, lemes, ambruk, Ayo, nggak bisa berdiri. Iya. Itu biasanya kalau orang diare. Mancrat-mancrat, airnya kebanyakan, kekurangan cairan, Banyak mengeluarkan cairan. jadi dia ambruk, tidak bisa berdiri, nggak lemas, kuat, lemes. Nah, ketiga, kalau ambruknya itu ada infeksi bakteri, viral atau yang cacingnya banyak banget, ya. Nah, kemudian dia nggak mau makan, energinya kurang, dia nggak bisa berdiri. Lah ini pertanyaan ambruk tapi mau makan, tapi batuk lah, agak bingung nih saya ini. Entahnya bingung nggak ini? Enggak ya? Lah iya, ambruk masih batuk, Batuk-batuk tapi makannya masih masih bagus. mau. Oke lah, kita urai satu-satu ya. Ya, kita ambil Satu-satu ya. tengahnya, Batuk. Mekanisme batuk terjadinya batuk itu Om. Karena kalau batuk kan biasanya karena kerongkongan ya, trakea ya, yang saluran yang menuju ke paru-paru. Paru-paru. Nah, itu ada apa itu? Benda asing. Benda asing itu bisa karena umbel, Ya, tuh lendir. ya kan? Kalau paru-parunya mengeluarkan lendir, di situ ada benda asing. Nah, lendir itu mau dikeluarin. Pertama. Batuk. Kedua, benda asing nyata ada debu, ada bulu, itu kan? Iya. Jadi orang yang alergi bulu apa menyerap bulu yang terbang itu bulu apa saja ya, bulu kucing, bulu apapun, mungkin bulu pohon-pohonan ada bulunya kan, yang masuk ke hidung dan nanti ke paru. yang ke saluran ke paru-paru itu nempel di situ. Batuk itu mekanisme mengeluarkan benda asing itu tadi. Nah, batuk itu mekanisme mengeluarkan benda asing. Ya, toh? Bisa juga karena ada radang tadi sudah disebutkan ya. Karena mungkin tadi ada pilek itu kan karena dingin juga bisa. Pilek itu ada lendir yang ada di saluran pernapasan. Nah, bisa juga karena ada infeksi di paru-paru atau di bronkus atau bronkulus. Nah,
itu menjadi radang. Di paru-paru atau saluran itu radang, terus tadi juga ada lendir-lendir kan mengeluarkan lendir. Nah itu tadi juga mekanisme batuk adalah mekanisme mengeluarkan lendir itu. Jadi kotoran yang di sini dikeluarkan lewat batuk. Lewat batuk. Ya, kalau masih di depan lewat wahing, kalau di hidung bisa wahing, bisa batuk. Nah gitu. Itu mekanismenya seperti itu. Nah, itu kan batuk karena itu. Itu batuknya. Tadi kita udah bahas lemesnya ya. Lemesnya kurang energi atau kurang kalsium. Nah, kok masih doyan makan? Nah, ini kalau doyan makan berarti bukan infeksius. Kalau ada infeksi bakteri maupun virus maupun cacing ya, itu biasanya pertama itu kurang makannya, kurang nafsu. Oh ya ya kurang nafsu, makanya dia apa? Makanya kurang makan. Karena adanya infeksi, tidak ada nafsu makan. Lah ini kan makannya bagus. Nah iya, itu tadi disebutkan makannya masih mau. Nah, bagus. Kok batuk? Nah, agak bingung saya. Tapi gini saja deh. Kita kan nggak tahu problemnya yang sungguhnya karena nggak lihat barangnya. Karena dasar laporan istilahnya ya. Ini kita langsung action saja. Action saya gini. Kita atasi kemungkinan banyak ini. Jadi cacing yang ke paru-paru kan ada. Bisa menyebabkan batuk-batuk juga. Betul. Kalau itu kena cacing, itu ada nafsu makannya dikit-dikit. Nah, apakah pedet ini kena cacing kita nggak tahu, apakah kena bakteri kita nggak tahu, apa lingkungan di situ yang kotor. Nah, karena batuk-batuk. Itu kalau kena cacing bisa juga ya kena cacing, makannya kan masih mau. Tapi makannya ini kan tidak diserap oleh tubuh, tapi dimakan oleh cacing. Gini, ya? Cacing yang menyebabkan batuk adalah cacing yang di dalam paru-paru, saluran paru-paru. Jadi bukan masalah penyerapan di ususnya. Oh gitu. Angel ya. Nah iya itu karena Jadi gini saja kita Mas siapa tadi? Andreas ya. Andreas Istiadi. Jadi kita coba, kalau saya ini coba aja kasih antibiotik langsung sama kalau kandangnya bagus, nggak ada debu, bersih, nggak ada kena angin kemarin dan segala macam, berarti kan infeksius nih. Infeksiusnya mungkin cacing, karena pedet itu juga bisa kena cacing. Kenapa? Pada saat di perut induknya itu bisa ada larva yang masuk. Jadi pada saat lahir aja bisa jadi udah ada cacingnya. Nah kemungkinan banyak. Oke lah, makanya dicoba saja, dikasih obat cacing yang bisa menyap sampai ke paru-paru dan dikasih antibiotik. Oh gitu. Iya, langsung tembak dua. Karena kalau saya dengan kasus seperti ini nggak jelas ya, kita nggak meriksa. Kalau saya datang ke situ, wah ini kira-kira cacing, oh ini kira-kira bakteri. Karena tahu lihat sikonnya, yang meriksa. Sebenarnya. Kalau saya dari jarak jauh ya kasih masukannya ya kasih cacing dan sekaligus kasih antibiotik. Iya, yang penting antibiotiknya itu ya. Cuma ini Om, yang pertanyaannya, apakah ini juga karena kurang kalsium? Jadi tidak berdirinya itu kenapa? Ya iya. Karena makan loh. Kan tidak tahu bentuk tubuhnya kurus atau gemuk atau gimana ya. Oke, kalsium itu bisa dari susunya, bisa ditambah susunya kalau masih minum susunya banyak, tambah susunya. Atau kalau agak susah juga ya, kalau dokter datang bisa dikasih kalsidek, apa dikasih di infus kalsium itu. Nah agak juga. Jadi udahlah dicoba dulu kasih obat cacing sama antibiotik. Karena kalau di bawah 2 bulan, kalau sapi itu antibiotiknya masih bisa lewat mulut. Cari di internet banyak. Kalau lebih dari 2 bulan pedetnya, untuk memberi antibiotik harus disuntik, harus undang dokter hewan. Apa sekalian aja undang dokter hewan, ini kenapa? Minta tolong ini kenapa, untuk didiagnosa dan sekaligus dikasih terapinya apa. Obatnya apa biar tepat gitu ya. Dan Mas Istiadi jangan hanya diam saja, tanya ini sebabnya apa, obatnya diberi apa. Ya, biar ya demi keberhasilan jangan malu bertanya. Ya, nah, gitu. Untuk nambah pengetahuan sekaligus nanti seandainya belum sembuh, ternyata seminggu dokternya
pergi belum sembuh atau 3 hari belum sembuh, ngundang dokter itu lagi nggak ada di rumah, cari dokter lain, ditanya kemarin ini sakit ini sudah diobati belum, sudah diobati apa, harus tanya itu obatnya apa Pak, suntiknya apa gitu, kasih obat apa gitu Mas Setiadi ya. Itu teman-teman semua subscriber viewer yang sudah pakar-pakar, sudah ahli, yang pengalamannya banyak, tolong kalau dikoreksi kalau kita ada kesalahan dalam memberi masukan pada Mas Setiadi. Itu baik untuk ilmu kita Om. Iya. Dan nambah semua teman-teman viewer kita. Ya. Oke, baik semuanya, saya doakan sehat selalu, rezekinya lancar. Amin. Di mana saja dilindungi Allah. Amin. Dan Indonesia menjadi lebih baik.